Assalamu alaikum. Kagiya oto na miyakasold rkami so isa ko manga ustadh ami a si Sheikh Doktor Yusuf Al-Aql. Isa sa giyangkoto a manga pandoan iyan, miyandirogod iyan rkami, na giyangkoto a manga ropaan nago manga rimbotan o manga taw a adn a kamomonafiqi sangkoto a poso iyan. Allahu Akbar. Tito a ko kiyababayaan. Giyangkaya manga taw a adn a kamomonafiqi sa giyangkoto a poso iyan na pd sangkaya manga sifat iran. Na aya pphagatakin iran na giyangkoto a kaagamaan a taw. Aya pphagatakin iran na giyangkoto a manga taw a di iran di isoasoatn so Allah subhanahu wa ta'ala. Aya pphagatakin iran na giyangkoto a manga taw a di mbibilang a taw a manga taw a matatago siran sangkoto a agama o Allah subhanahu wa ta'ala. Na opama ka, tig iyan, makailay sangkoto a taw a giyoto i pphagatakin iyan a itatitle iyan ko taw a kaagama iron, na tokawi ngka a giyangkoto a poso iyan na kapapadalman sa kamomonafiqi. Allahu Akbar. Ibarat iyan, giyangkaya monafiq na aya di niyan kapsambayang na pkhagirawa, ino ko di panambayang. I ba pira-pira i adn a, ba pira-pira i di manambayang a marata i adat. Ino ko di panambayang, ba pira-pira i di manambayang a di kaobayan. Ha? Di kaampit. Ba pira-pira i di manambayang a marata i ngari. Barasintaan. Ino ko di panambayang. Ba pira-pira i di manambayang a lalong. Allahu Akbar. Pagari akn, ino oto, ino ngka oto pphagatakiya so pagari ngka a aya itatitle kano a giyangkoto a kababaloy niyan a barasambayang. Ha? Opama ka pagilay a giyangkoto a ibtad ta pn sa adn a barasambayang a di miyapaparangayan, na opama ka pagilay ta a giyangkoto a kadakl iran, bilangan iran, na di gita ono miyaka 2% odi na 5% siran sa giyangkoto a kna ba manga barasambayang a manga lalong ago manga binasa i paparangayan. Na ino giyoto i pphagatakiya ngka? Ba aya maana o kababaloy niyan a barasambayang na mimbaloy a perpekto a taw? Di. Langon tano pkharibat, langon tano adn a karibatan iyan, langon tano adn a paawing iyan. Na aya pinakamapiya ko adn a paawing iyan na giyangkoto a di makambalingan ko Allah subhanahu wa ta'ala. Pd iyan pn a katharo o manga taw a kapapadalman sa kamomonafiqi. Na giyangkoto a manga bai a tabiya ta. Giyangkoto a manga bai a pkhagirawa, ino ko di makapils. Miyakadakdakl a pipils a lalong. Miyakadakdakl a pipils a miyabinasa. Miyakadakdakl a pipils a di makipamagdit. Miyakadakdakl a pipils a lagid aya manaya. Langon a paawing na pphagaloy niyan na aya itatitle iyan on na giyangkoto a kapipils iyan na giyoto kon i di niyan kapils. Ngaino ka o ba so pils ka na lalong ka mambo. O ba so pils ka na kabinasa ka mambo. Ba aya maana oto na sadn sa pils na kabinasa. Di, ogaid na kagiya pagilaya ngka a poso ka na kabandagi ngka na poso ka na kapapadalman sa kamomonafiqi. Aya kalalayaman iyan na aya pphagatakin iyan na giyangkoto a manga taw a adn a manga agama niyan a matatago siran sa giyangkoto a di iran di kasoasoata ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kna ba aya maana o kiyapils i ukhti na ba mimbaloy a perfect a taw. Kna ba aya maana o kiyapils i ukhti na ba mimbaloy a malaikat a da dn a kakaribat iyan. Manosiya anan, apiya pn pipils sa pito lapis a pils, na karibat dn, na pakasogok dn sa giyangkoto a karibatan. Na giyanan i tatanodi ngka. Ino miyakadilidili ka dowa sifat a giyangkanan a ino ngka di pnggalbka so simba, kagiya pphagatakin ka on so manga taw a manga barasambayang, manga papipils a manga taw, tig ka, di ako psambayang ka, ba pira-pira i barasambayang a marata i adat, ba pira-pira i barapowasa a marata i adat, ba pira-pira i barasadka a marata i adat. La hawla wala quwwata illa billah. Ino giyoto i pphagatakin ka? Na ibtad ta pn, na pira i mambo i kadakl o di psambayang a marata i adat? Mas madakl, miyakadakdakl. Na ino ngka oto di pngataki a manga taw oto? Ibtad ta pn sa so pipils. Na adn a di kiran, adn a khatoon kiran a di mapiya i paparangayan. Adn a khatoon kiran a di mapiya a giyangkoto a kamomuslim iron. Ibtad ta pn. Na pira mambo i kadakl o kna ba pira mambo i kadakl o kna ba pipils a kna ba manga pipiya i paparangayan. Pira mambo i kadakl o kna ba pipils a manga lalong. Pira i kadakl iran? Miyakadakdakl. Mas madakl sa mawatan. Na ino giyoto i pphagatakiya ngka giyangkoto a aya itatitle ka on na giyangkoto a kaagama iron na di barasambayang odi na pipils. Ino giyoto? Na awanan na goto sanan sa giyangkoto a poso ka na kapapadalman sa kamomonafiqi. Aya kalalayaman iyan a pphagatakin iyan na giyangkoto a adn a manga paratiyaya niyan. Na kalkn ka so Allah subhanahu wa ta'ala, na tawbat tano ko Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum.